Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата еснагь еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿнакаауеит Аԥсны еиуеиԥшым хырхарҭала аусҭкылара аҿиаразы. Убас иахьагьы имҩаԥган хкы рацәала наплакқәа злахәыз ауснагӡатә. Ахәҳахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа излазгәарҭаз ала, есышықәса иҭыҵуа ари акаталог сынтәа ҷыдала ақыҭанхамҩа иазкуп. Иахьатәи аусмҩаԥгатә азкуп Аԥсны аҳәынҭқарра анаплакқәа, Аԥсны аҳәынҭқарра анаплакқәа есышықәсатәи ркаталог аҭыжьра. Уи есышықәсатәи аҭыжьраан ахәҳахәҭра аглыхратә палата азҿлымҳара анаҭоит еиуеиԥшым аекономика аҟәшақәа. Сынтәатәи акаталог 2017 азкуп ақыҭанхамҩа. Ишыжәбо еиԥш, иахьа ара еиҿкаау зегьы ақыҭанхамҩоуп тематикас иамоу. Иахьа ара еиҿкаауп ацәыргақәҵа, Аԥсны ақыҭақәа зегьы рҟынтәи ауааԥсыра иааргеит дара рнапала иаадрыхыз апродуктқәа, урҭ аархәарц рылшоит изҭаху зегьы. Сынтәа акаталог ианылаз аусҭкылаҩцәа рхыԥхьаӡара 1500-к рҿынӡа инаӡоит. Ари арыцхә ҵыԥх еиҳа акырӡа еиҳауп. Акаталог ианылеит Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиаразы иаԥшьгоу апроект ҿыцқәеи ауаа еицырдыруа анаплакқәеи. Ахәылԥаз иалагӡаны еиҳа Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиараҟны зҽалызкааз аусҭкылаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Спасибо, поздравляем. Араҟа иӡырган Аԥсны ақыҭанхамҩа знапы алаку русумҭақәеи рнаплыхқәеи. Афирма ахҿара ахаԥызҵаз Татиана Арџьениа ари ацәыргақәҵа хынтәуп лҽалалырхуеижьҭеи. Уи иӡырылго аалыҵ зегьы лҭаацәеи лареи напыла иаадырхыз ауп. Иахьа ҳара аҩны ҳара ҳхала ҳџьабаа дуланы ихаҳҩо ашәырқармышьқәеи асокқәеи, иҳамоуп еиуеиԥшым ахкқәа, еиқәаҳаԥхьаӡар, ахурма иалху, ашәырқармышь, амандарина иалху, аҟаб хәыҷқәа захьӡу акабачки, насгьы еиуеиԥшым аҟабақ, афеихәа, алаҳа зҳәаз еиԥш, иҳамоуп Европатәи адесерт, ҳара аҩны ҳахала иҟаҳҵо акарамель захьӡу. Ҳапродукциа зегьы изҳәаз еиԥш азҿлымҳара амоуп, уамашәа ирбоит абри рзы ахкқәа ирылхны иахьыҟаҳҵо, аха зегьы раҵкыс аԥыжәара азҿлымҳара амоуп, амандарина иалху ашәырқармышьи, нас абри акарамель захьӡ зҳәаз. Иара убас ари аусмҩаԥгатә иаҭааз зегьы ирыҭан аномерқәа зныз абилеҭқәа. Урҭ инарықәыршәаны еиҳа изықәҿиаз аиааит аҳамҭа бзиақәа, акҿаҩраҿы зыда ԥсыхәа ыҟам амаҭәахәқәа уҳәа убас егьырҭгьы. Аҭааҩцәа ирыман алшара араҟа иӡыргаз Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа еиҳа иалыркааз разгәаҭара. Аусмҩаԥгатә анҵәамҭаз иалкаан еиҳа ирацәаны абжьқәа еизызгаз, уи асахьаҭыхыҩ Лаша Габелиа иакәхеит, уи ианашьан аԥаратә ҳамҭа. Нала Қаҩԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.